Thedong vosaru Rongpi arong along Kongres Sorkar keceri bom ahut pen kedeng pon irrigation scheme non puanta patang pon pelang. Bangso irrigation scheme pen kedeng pon nengkan poso se pleng det apisatame non puanta mesen award sai rada pan kipi pon kabidet penajok rada tum kanengri hangjolo. Lakhain koira trok duar bagore MSC constituency ke parlo Deithor police station angkang Thedong vosaru Rongpi arong along Kongres Sorkar cari bom pen non BJP Sorkar cari det apis name labang so sai ke klem papleng pon pelang. Kontraktor apan kasalok mate repairing asai paklem pon setame nengkan phopleng det aphiseta mesen abar sai rada pan tipi angthek abedet asonsi thek ponlong anporta non barla apor nangkele ahut sai chote kiji apan hidi sokacho eji apan mesen alang kelong ji abar sai kabedet asonsi dolang lasi bangso along adai kumatlo lapen radatum kupilo non apor kemathapon dipuse hawar aradatum pen chethan pon Kaziranga pen Andrew Hansen report News 7 Notice.